E, ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai vei kemuni na veiwekani. Vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Gole tiko yani na vakabula vei kemuni kece sara. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na neirau veitalanoa ena yakavi nikua kei noqu turaga naita, o Ratu Manasa Radrotini, e sema sara tiko mai na siti ni Laca mai Okaladi, Niusiladi. Se na yacana beka eda dau kila tu o Aotearoa, e? Marautaki sara vakalevu ni sema rawa mai o noqu turaga naita ena ulutaga tiko ni dua na tabana ni bisinisi e sa tekivutaka tiko o koya. Sa tekivu tiko mai Niusiladi, e sa tiko na nona sasaga, nona ituvatuva me na mai tekivutaki na nona sasaga ni caka bisinisi ena noda vanua e Viti. Vakauasivi tiko na gauna oqo, ni donu tiko na gauna eda lako curuma tiko oqo na kena vakayagataki tiko na wainimate ni veivakamatenitaki. Oqo e dua na ulutaga e tarai keda taucoko tiko na gauna oqo, vei keda na tiko ena loma ni tauni, vei ira tale ga na tiko mai na veikorokoro se na veitaudaku ni veikoro lelevu. Koya gona kina au marautaka na nona sema mai oqo o Ratu Manasa, e rawa ni na soli vakasama ena gaunisala eda rawa ni da na vakavinakataka kina na nodra bula o ira na luveda. Sega wale ga vei ira na gone, vei keda tale ga na qasitaki ena kena vakayagataki tiko na wainimate ni veivakamatenitaki. Ia, meda waraki ira na wekada e tale eso mera na sema mai ena noda veitalanoa oqo, eda na gade sara tiko ki Lutu. Na turaga oqo na qai vakamacalataki koya vei keda. Ia oqo na sere sa digitaka tiko o koya meda na vakarogoca, baleta ni sema sara tiko ga kei na vanua e cavutu mai kina. Sa gole tiko ena vakabula vei kemuni kece na veiwekani, o ni veiwekani tiko kei Ratu Manasa Radrotini. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa keirau vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Ni bula, bula vinaka. Ni se qai dabe cake o matanisiga, biu tu o Lutu meu gole ki Waima, au vakamuria sobu tu na wai ni Bukariva. Na sala ni lori au na ki gole kina, koro ni yasana au sa na sivia. Ki vale ni bula levu mai Vunidawa meu laki curu kina. Isa le oilei. Diva na marama nasi era tiko voli kina, nodra tavi tovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro Vasimaca kei Bulou Merei. Moni kei ko Lewa Vuga. Ko Lewa Vuga. Vakabibi ga vei ko Lewa Bua kei ira kece sara mai valenibula. Me vakauasivi tale ga vei vuniwai na qase o Sakiusa. Isa Lewailei. Diva na marama nasi era tiko voli kina, nodratou itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Rovasi Maca kei Bulou Mereia. E, sa rogorogo vinaka dina na sere oya, da marautaka ni ratou mai lagasere tiko na matasere na Cadra ko Moana, mai Toga, ena yasana vakaturaga o Rewa. Vakavinavinaka vakalevu ena nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa dabe sara tu ga mai qo na noda turaga vulagi dokai, meda na vakabula sara qo vua, ni bula vinaka turaga naita Ratu Manasa Radrotini. Io, dou bula, dou bula vinaka. Dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka mai Viti. Dou bula vinaka na veiyasai vuravura. Lewe i Viti ni vakamuri tiko mai vakamalua na vatavata ni talanoa ni Doctor D. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita. Vakacava tu mada na draki mai Okaladi ena gauna sara ga oqo? Io, gauna oqo e katakata tiko, katakata tiko na siga, katakata tiko na siga, katakata tiko na draki. Buto, bau vaka oqo e katakata tiko, a raica vaka na katakata mai Viti. Dina sara, dina sara. Au rogoca ni o a se qai gade tiko ga i Viti ena macawa sa oti. Vakacava na nomu mai gade tiko vaqo? Io, vaka tiko mai Viti, Viti na katakata tiko i Viti sa marui vakatakata sivia sara. Io. Dina, dina sara. Bula sara na koro, e? Na koro ni voleka tu na vunikau, na wai levu, na bati ni uciwai, ni tava toni tu kea, cagi bulabula. Sa dina sara, dina sara. Au kila ni o vakanananu sara tiko ga qo mai na koro, e rawa mada ga ni o vakamacalataki iko mada vei koro na sarasara tiko mai. Na nomu koro, na vanua o cavutu mai ia, kei na nomu koro ni vasu tale na Ratu. Io, dou bula vinaka, na yacaqu o Ratu Manasa Radrotini, au gone ni Nukuloa, na vanua levu o Lutu, vanua o Lutu, na yasana Naitasiri, e tiko va na bati ni uciwai na Wainibuka, e rua tiko na Lutu mai Naitasiri. Dua bati ni uciwai na Wainibuka, dua bati ni uciwai na Wainimalai. Au vakatikotiko qo e Okaladi. Ma via kawalu toka ni yabaki noqu mai cakacaka toka va na vanua qo ena yabaki qo. E, sa dina. Vakacava na nomuni koro ni vasu? Oi, vasu mai na koro, mai Lutu, e? O, sa dina. Dou lewe vica mada na veitacini? Keitou, au lewe dua no. Ewa. Isa, sa dina. Na vanua cava o ni a susu kina? Au susu tu no mai, au primary no mai na koro, mai Lutu District. Kalasi dua ki na walu, oti au vakavuli e Ratu Kadavulevu, Lodoni, va na 2005, va na 2010, dewa mai FIT, se FIT ke, oti mai veisau mai FNU. Au mani vakacakacaka sa toka vakalevu na rara ni waqavuka e Nausori. E va na airport, oti qu mani dewa mai ke ka na 2017. A dina. A dina. Mai na 2017, o lai cakacaka tale ga na tabana ni waqavuka? 2017, cakacaka tu ga na airport. Na airport, saunaka toka na airport staff, e. Cakacaka toka na airport, mani tu na vica na vuvale ratou tiko e Okaladi, Niusiladi, Hamilton. Ratou veitaratara au mai cakacaka tu ga na veikau, keitou mai Te Paina. Biu mai na airport, tou mai tei pine, prune na vu ni pine. Io, mai vica na vula kea, au vakaleseni ni lori levu mai Viti. Mai vica na vula va na tei pine, via ciwa beka na vula se 10. Au lade va na dua na lori ni na truck. Au lade va na truck, mai draiva truck toka vica na yabaki, qo mai kerekere bau mai na ka ni ovisa, mo ni vakatovolea tu. Ovisa ni valeniveivesu, mo ovisa ni valeniveivesu, qo va na dua na valeniveivesu bale Waikato, na gauna qo. Sa dina. Totoka vakaoti, e, raica, vakabula sara tiko vei ira na vuli oti ena Lutu District School, au kila ni levu era na vakarogo tiko mai qoi, no na raica sara tiko mai ni dua na nomudou gone vuli oti mai Lutu District School, vaka tale ga kina na Ratu Kadavulevu School, sa laki laveta tiko na nomudou drotini ni koronivuli mai Aotearoa, mai New Zealand, e. Ratu, a dau nomu tatadra tu beka ga mo na gole i valagi ena dua na gauna? Io, noqu cakacaka va na airport, ni tou raica tiko na waqavuka veisiga, e. Veisiga, tukuni tiko na lomaqu, dua na siga mo na vuka. Vuka waqavuka, dua na siga mo na vodo na waqavuka, e dua na siga. E ora me kilai tu na gauna cava mo na bau mai ke. E gauna lekaleka no veitaratara ke dua noqu tata lailai. E lodge na visa, oti na vica na macawa, sa ma su mai tiko, qu mai resign. Qu resign. Oi, sa dina. E, sa ra vakacava mada ga nodratou rarawa nomu boso ni o sa biubiu? U, tamani rarawa. Sa mai tiko qai mai biu vei iratou na vola ni resign. E, sa baleta na gauna qo i Ratu sa warai ni meda raica vakarawarawa na tamata dina, te? Io. E, sa. Oti ni subu mai tei pine via ciwa na vula, 10. Io, subu tiko, ra tara tiko mai va na airport, noqu leseni lori levu, e. Ka bibi tiko na leseni, noda cakacaka wavoki tu mai Viti. E ra tu na leseni. Ka me dua na gagadre levu ni, dua na requirements levu ni cakacaka na leseni. O na taro ovisa ni valeniveivesu caka tiko qo i. Io. E sa rua ni taro mo vakaleseni. Ia, ko na leseni ni ta era vaka group tu, e? Kena ibalebale na levu ga ni nomu leseni o rawata na kena naka, te? Io, kena naka, io. Naka. Bibi tiko na, me bibi tiko na nomu leseni, kua ni sa ma tu na ova na rua, sa ma wele tu na ova na rua. Io, na. Ka dina sara ga, e? Isa, ni bula, ni bula Nakua, vei kemuni taucoko na veiwekani ni sema tiko mai, levu sara tiko qo era kilai Ratu Manasa tiko mai qo, ra vakabula tiko mai. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemudou na veiwekani ni sema saka tiko mai. Bula vinaka, Tinai Jerry Lucy Tuena, bula vinaka, Talitha Domoni, bula vinaka. Rairai vinaka na matailoilo mai Gasaudrau, qo i Ratu, e dua na marama ni Rewa, noqu marama mai Burebasaga. Qai lolomataka na noa vei au noqu matailoilo na gauna nikua. Au sa mai tara sara toka ni daru veitalanoa. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka na loloma, vinaka na veikauwaitaki. Isa, Ratu, na nomu vuli tiko mai Ratu Kadavulevu, na lesoni cava mada o taura na nomu a vuli tiko? O yau, na veimurimuri no, vanua nodratou bau kei noqu friend keitou muri ratou, e. Vanua nodratou bau kei na friend, lesoni nodratou taura e bau keitou muri kece yake. Keitou vakatori technical drawing tu, vata kei na woodwork, e? Wood tech. Oti mani valutu mai va na form 1, keitou va vocational, e? Sa. Sa dina, mai na vocational na se vei vocational mo lai curu i FIT? Va na airport. Io, vuli vica na stage mai RKS, na vocational institution, oti sa maqi mai vakaoti FIT, FNU, sa maqi, koya sa maqi rawati au ke va na airport, me keitou va maintenance tu va na rara ni waqavuka. Sa. Totoka sara no, e? Kena ibalebale na nomu qai vamusu paini nai, na nomu experience a o kauta vata tiko ya mai Viti. Io, musu paini no ni vakanata were qu wawa mai na koro. Sa maki buli bulumakau were qu wawa. Sa dina sara, dina sara. Kena ibalebale, e warai dua na koya na vakatatao vei iko, koya ni sa maseti na tiko ya na nomu base e Viti. Io, base set na mai na base, io, dua na kena mai veicalati na batabata, e? Vanua sara e mai veicalati ke. Sa na ka ni vosoti. Dina sara, dina sara. Kena ibalebale nomu gade mai Viti qo, dua na ka nomu mai marautaka toka na katakata, e? Io, tamani katakata mai Viti. Ore sa marui vakatakata sivia tale. Dina, dina sara. Baleta na yago sa na via matau no, e? Na draki mai Niusiladi, e? Io. Sa marui vakatakata sivia. I ke ore me katakata sara vakai. Dina sara. Katakata mai vei kedatou. Na ka sa ni tu na wai, wai ni buka, bati ni wai. Sili tu ya wai. Totoka sara no. E dua qo e koya tiko mo koya na Werequawa mai Nasaga. Mai Nasaga, Nasaga qori ni tu yaca ni farm mai na koro. Oi, Nasaga, Nasaga. Vinaka, vinaka vakalevu TJ na sema tiko mai ena veitalanoa ena gauna nikua vata kei Ratu Manasa, e. Ia na neirau veitalanoa tiko nikua e sema tiko ena dua na bisinisi e sa tekivutaki tiko Ratu ena siga vinaka nikua. Au na gole sara ena ulutaga ni nona vakaduria na nona bisinisi, ka tiko qo ena yacana, mo na qai biuta tale ga ya, turaga naita, na kena logo, o ni sa vakute mai. Rawa mada ga ni o wasea mada mai vei keda, Ratu, na kena tekivutaki na nomu bisinisi. Io, na bisinisi qo au vakasaravi tu na levu ni drugs sa mai luvuci Viti tu ka na gauna qo. Io, na levu ni drugs sa mai luvuci Viti tu ka na gauna qo. Au vakasamataka tiko na vica na yabaki mai qo, e. Me vaka ni qo au cakacaka tiko va na vale ni veivesu veivakadodonutaki. E dua tu mada na unit, se dua tu mada na yasana, na nodra o ira era vakaleqai na nodra vakasama, e. Koya vakaleqai, e dua tu mada na unit keitou vayadravi ira tu, keitou observe taki ira tu va na vei lima, vei 30 na miniti, observe taki ira va na vei dua na aua, 8, 15 na miniti. Me keitou bau no, tou vakaraici iratou va nodratou rumu, keitou vola na cava e cakava tu, kevaka me tu lavo tu, rai tu e lalaga, volai. Tu lavo tu, rai tu e lalaga. Kevaka me davo, davo tu, davo e wacana, se davo e dakuna. Na vuna eso noqu vakasamataka mai, vakacava kena yaco e Viti na ka qo, e? Kalougata o ira na tu na vanua qo, e vanua levu qo Niusiladi ni o ira ra qaravi vinaka tu, e? Era qaravi vinaka tu. O ira mai vei kedatou mai Viti, sa ma levu na tamata ma davo e gaunisala, ma taubale, warai na isulu. Sa vakasamataka tiko, a cava o rawa ni veivuke ka, mo veivuke, mo lesu tale va na, mo veivuke lesu tale va na noda Viti. Au mani vakavulica ke na kena taurivaki na kena testaki na drugs, koya me vakayagataki mai na me tauri mai va nomu suasua. Suasua vata kei na nomu saliva. Vakabibi vei ira na marama, kevaka me dredre na nodra vakarautaka nodra suasua, e rawa ni vakatauri nona nodra saliva, na se weli. Mo mani vakasamataka, mo vulica qo, mo rawa ni kauta lesu tale Viti, mo va contribute va na vanua o Viti, me rawa ni tarovi na kena dea na wainimate ga ni veivakamatenitaki va noda Viti. Mo ni vakavulica mai, sauma na kena curucuru, na cakava na kena course practical, au sa mani, au vakaleseni tiko ke qo e Niusiladi. Niusiladi qo, na leseni qo ni vakataki Niusiladi e Australia. Wow. Totoka sara no. Kena ibalebale na vakaleseni na i Ratu, o na dabeca vica na veitarogi, se na so na course, me rawa ni o vakarauta nomu leseni ni bisinisi? Io. Baleta ni ke me ra taura o ira na ra vakayagataki. E requirement ni curu ni vakavulica na ka qo ira na medical background, e? Me vaka niu veiqaravi tiko e valeniveivesu, sa mani rawarawa sara vei iratou. Ni o keimami ka kece ma keimami vulica na e loma, na health and safety, na first aid, na ka lailai kece vaka ya, keimami vulica me baleta na kedra qaravi o ira na vakacalai tu vakalawa kei, e. Ko mo ni curu ka mo vakadonui mo cakava na kena course. Totoka sara no. Kena ibalebale na yabaki cava mada o sa lai cakacaka ena tabana ni prison? O ya, yabaki sa oti, vula o February sa mu tekivu kea. Io, se bera ni yabaki dua. Oi. Ai, totoka sara na nomu nanuma mo tekivutaka na nomu bisinisi. O marautaka sara na. Io. E bau dou veitalanoataka vata vei iratou na nomu vale ni cakacaka ena nomu sa vakanananutaka tiko mo tekivutaka nomu bisinisi? Au wasa tiko na vakadua na gone Idia mai Labasa ni koya tale sa vakabisinisi lesu tale tiko e Viti. Io. Wasa tiko, keirau veiwasei tiko, tukuna o koya, io, cakavi qori, dua na inaki levu ni matabutale tale e Viti. Mo vakaveivuke lesu tale vua na vanua o Viti na, vua na ka qori. Koya e vukei au tiko vakalevu, dua na gone Idia ni Viti, gone Idia ni Labasa. Keirau caka, keirau ovisa vata tiko, io. E qasenivuli mai Viti. Sa dina. Isa, totoka sara ga, e raici a dua na turaga ni Idia, e vei ira na noda vasu, sa tu vei ira na yalo ni veivukei, e. Sa da gole yani valagi se tu ga na nodra yalo ni veivukei. Qo vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo na yaca ni nona kabani na Drug Detection Agency Limited. Vakamacalataka mada na nomu sa drau mai veitalanoataka kei na turaga ni Idia qoi, mo sa na mai tekivuna e dua na bisinisi ni veika me laurai kina na kena dau laukana se gunuvi na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Io, au sa mu cakava rawa tu mai, qu mai tukuni vua, e. Ma raica tiko ni vuki bau e Viti qi vakatarogi au, e. Raica tiko ni vuki bau tiko e Viti qi vakatarogi au. Vaka noqu livi, livi, kere livi, vica nona siga. Lesu tale mai. Qu vakamacalataka tiko vua qo, tukuna o koya, Wanavusaro. Wanavusaro. Kevaka e dua na vanua leqa kea vakailavo, au rawa ni vukei koya mo tekivu rawa kea. Sa. Io, qo na yaca qo au taura mai vua dua na kabani kei. Io. O ratou na Drug Detection Agency, o ratou kabani ni caka drug test, e. Vakabibi kevaka me yaco dua na incident se dua na vakacalaka, vua na dua na vanua ni cakacaka se dua na site. Na ra qiri tu mo ra qiriti mo ratou qo, me ra vakatestaki on site sara o ira ko era, me ra vakatestaki on site ko ira era cakava e dua na incident se vakacaqa dua na lori, se vakacaqa dua na misini, se lutu, se io. Ka vaka tiko na kena icakacaka. Sa ratou e mobile, e mobile, e set up tu na vaka dua na van. Io, wawa qiriti tu na. Sa dina. E talei sara ga ena nomu digitaka na yaca. Vei au mada ga na imatai ni gauna au raica ga kina, au sa rawa ni taura sara ga na bibi kei na inaki ni nomu tekivutaki na bisinisi qoi. Ia qoi se bera ni mai tekivu i Viti, sa tekivu tiko mai ko Niusiladi? Orait, se o wara me, o sa ma, se o wara mo tekivutaki kei. Baleta kei ni sa ma levu tiko na kabani. Right. So mani tara no varegistataka e Viti. Io, baleta na gauna qo se bera ni vakayagataki tiko mai, se bera, o Viti se bera sara no ni dua na kena lawa e tu me cakava na ka qo i va na vanua ni cakacaka. Me caka na drug test va na vanua ni cakacaka. Na vula o Okotova na yabaki sa mai oti se qi approve taki va na parliament ko na anti-doping act, e. Right. Ko e na drug free sports, e. E vei ira na sports, e. Right. Ratou vakayagataki tiko na sports. Ko sa ma on tiko kena veivacu, ratou on tiko kena Fiji football. Right. Fiji football se makawa ratou cakava, e. Io, vakamatanitu se bera ni tiko e dua na kena lawa va na, me vakalawataki vakamatanitu me caka na drug test. Ratou na ovisa ratou cakava tiko na vica na vula sa mai oti, vula November. Era voluntary tiko no, e? Voluntary, caka tiko na kena consultation. Ko mata me era na vei kemuni na marama naita, me rawa ni me caka rawa na, daru mai veitalanoa rawa qo, kevaka me na qi vakadonui dua na gauna lekaleka qo. Sa ma na Sa mana tu rawa na kabani qo me rawa ni caka vei ira era gadrevi. Vei ira mada na vakatamata, vei ira na vakabani. Ira vakabani, private owner company, ira rawa ni cakava e nodra, io, me na biu, me na vakalawataki vua na nodra policy ni kabani. Right. Sa dina. Ia, vakacava o ira na vakayagataka na motoka, e? Se na tolili gaunisala. Io. Io, rawa ni vakamacala mada ia? Vei iratou na tolili, na lori gaunisala, o ratou, me ratou vunautaka tiko vakaukauwa na, ratou vunautaka tiko vakaukauwa na LTA me caka na drug test, e? Random, e? Na random drug test vei ira na PSV drivers, e? Wili kei ira na PSV drivers ni na taxi, na minibus, na basi. Ko ira kece era wili vaka PSV drivers, e? Tou na kaya tiko, baleta sa mai levu na vakacalaka na gauna nikua, e. Kena nanumi tiko ni dua na main contribution levu qo ena drugs, e? Ni ko na drugs qo na methamphetamine, o koya e rawa ni vakadra tiko koto tu me tolu na siga. Ni vakadra tiko koto tu me tolu na siga, na qai vakamalumalumu mai. Top up tale, kena ibalebale mo na cula tale so na vakayagataka tale me rawa ni toso tale na nomu yadra, e? Koya ko na, au raica ni ratou vola tiko na LTA va na veva, kacivaki tiko va na news. Io, o ira me rawa tiko na me caka, ni se o ira me vakalawataki tiko na ka qo. Io. Ko va lesu mai Viti vei iratou na, lesu mai Viti vei iratou na LTA. Keitou va veitalanoa vata kei iratou na CEO, iratou na directors, keitou veitalanoa kei chairman ni board. Mara gadreva sara tiko o ira me vakayacori na ka qo, e. Me vaka me keitou buna ya, keitou va laga yani lai tu vata kei iratou na checkpoint officer, vata kei iratou na LTA, o ratou va na Moniwavo e Nausori. Se o ratou na toka e Laqere. Me random no, e. Dua no e suspect-taki. Tarovi. Ratou na ovisa tiko no vei iratou na gauna qo na breathalyzer, e. Right. Breathalyzer, alcohol na, e? Alcohol. Ni dua na suspect-taki ni mate ni ratou breathalyzer tiko. Ia qo e na ovisa mai Viti vakaevei au na gauna ratou kila kena e dua e, ratou suspect-taki kena e dua e vakayagataka tu mai na tavako, na wara me dua na vakadinadina e tiko vei iratou. Me ratou prove-taki ya ni tamata qo e mateni sara tu mai vua na drugs. Koya ko tiko ya kena na bisinisi qo. Ko tiko na kena na bilo, e. Su send ko tiko na kena bilo, e. Ko na bilo, e, o koya na, o koya e tono boke, e rawa ni identify-taki e ono na veimataqali drugs. Io. Ono na veimataqali drugs ko rawa ni toboka na kin ko. Na kin ko, ko vakayagataki levu, vakayagataki vakalevu sara tiko e New Zealand. Na yacana tiko ko na Sure Step. Sure Step urine, six panel, e? Six panel kit. Mo na vakaraitaka mada ga na kena tobo. Qai rawa ni vakamacalataka mada mai na kena bibi na misini qo. Vakamacalataka mada mai ia. Na kit. Io, ko na kit ko toqori, na ni raica na sarasara tiko mai. E toqori e tolu na drugs, yasana imatau. Qai toka e tolu tale ko ratou laini toka yasana mawi. Ko toka e tolu, naba dua na meth, methamphetamine, karua na cocaine, kena katolu ko na THC, e? THC ko na marijuana, cannabis. Na ko e sau sara na AMP, na amphetamine, e loma na morphine, MOP vata kei na bisomethafine, e? Io, ko na tavako na kin qo e vakayagataki vakalevu tiko e New Zealand. Ko e rawa ni toboka e ono na drugs, e? Io, gauna qo Viti se focus tiko mada ga va na marijuana, na meth, e? Right. Vata kei na cocaine. Ko e na bale, ko na kin qo e rawa ni toboka, ni sauma na tarovi na gaunisala se bau yava na dua na workplace. Me na kaci mo employer me test-taki o ira na workers. Ko qori bau ni a tou suasua via 20 mililita. Ko e qori e tauri mai vua na suasua, e? Via 20 mililita, se 40 mililita. Oti no activate-taki, oti e 5 na miniti. Sa mo rawa ni tukuni vei koya na drugs cava o vakayagataka mai. Wow. Ena tukuni sara no mai vakadodonu va na ono na panel toqori. Se cava positive ke. se drugs cava positive ke, vei iratou qo rau vakayagataka tiko. Kevaka mo na veiba, qo na rau contain-taki na specimen na mi, contain-taki, qo na vakauta vua dua na approved lab. Noqu approved lab e tiko noqu e Christchurch. Io. E rawa ni, kevaka me na veiba o donor, ko e test-taki. Io, rawa ni qai vakau mai vua na noqu approved lab, me qai mai caka na confirmatory testing. Me qai mai confirm-taka ko na testing. Kevaka e veiba. Kevaka e veiba. Io, baleta na panel qo e 99.9% accurate. O, na accuracy rate sa bau tiko na. Io. A, dina. Sa totoka sara. Baleta na safety ni noda tamata, e? Na safety ni noda workplace, na safety ni vei ira na qito, na safety ni vanua ni qito, na safety e koronivuli. Vakabibi tiko qo vei ira na PSV drivers, e? Levu keda na innocent citizen, tabonea, tavodo, taxi, taba na mita, toso. Right. Taba ko draiva nona mita ni taxi, sa ma cariba sara toka na $1 se 50 cents. Right. Io, kedatou tou vodo, nodatou vodo ni tou trust-taki koya ni PSV drivers. Io, ora me tou kila na ka e vakayagataki tu mai vua na vica na aua sa oti, vica na nonoa, na vica na siga sa oti, a cava e vakayagataki tu mai. Ora me tou kila tu se cava e vakayagataki tu mai. E rawa ni yadra sivia tu mai, e? Levu sara. Levu na yabaki sa oti, voleka sara tiko na siga ni sucu, levu sara tiko na, levu sara na vakacalaka, e? Levu na lori mo tu na ya vacoqa tu dua na darava, dua na ruku ni truck. Se vakadodonutaka ya dua na basi. Ena mas, ena tiko e dua na kena, na contribution, se cava e. Ko e dua na turaga mai Colo-i-Suva, ko mate na luvena, e? Ko kerea tiko me vakajinijinitaki ira se draiva vakacava tu na gone ni bonea, coqa na nodratou lori, vakamate sara ke dua na luvena, e? Kevaka me na tiko, me na vakayagataka na, me na vakatotolo matanitu, me vakadonuya na kena consultation tiko na ovisa, me na vakacuru na ka qoi. Au kila, au kila ni na dua na wiliwili levu ni vakacalaka ena lutu. Ena lutu, dina sara. Dina taucoko. Vakabibi vei keda na, e levu na draiva ni basi, ora me ta kila tu, ratou yadra tu mai, vakabibi kei o keda, na drau kila na ka ni, i kei mada na truck, ira na truck drivers, 13 na aua na maximum hours ni draiva, e? Oti mo na cegu 10 na aua, o na rawa ni draiva tale, se Uber, na Uber Eats, oti na, o na Uber, na taxi, o na aua nomu draiva, 30 minutes nomu break. Na ka kece e tu va na system, e? Ena enter-taki tiko va na nomu app. Me na kila tiko mai o NZTA, o ratou na taba ni New Zealand Transport, ni o koya ko taura nomu cegu. E valu na mai Viti, na draiva mai Viti, ora me dua na gauna ni vakacegu. E ratou lewa tu na gauna ni cegu, lewa tu na gauna ni cakacaka. E valu ni draiva tu mai vakabau, vakasiga, vakabau tale. A, dina. But sa lako vata mai na nodra na kote na, e? Me tiko na sede, e? Io, me tiko na sede, io. Kevaka me na vakacegu qoi, au kila e dua na wiliwili tamata levu ena. Vakabibi kevaka me na vakadonuya na matanitu me vakayacori. Na civil servant mada vata kei ira na government commercial body ni matanitu, vaka na Fiji Ports, Airport Fiji, Fiji Water Authority. O ira kece na viavia 50 na pasede ni tamata cakacaka i Viti. Sa mani rawa ni tou musuki. Kevaka me na ra test. Me random, me ratou tu na vakayago nodratou office, ma tou dara yaloma, mai tou test sara. Me vaka me random, me veivakakidacalataki. Kena ibalebale dua na iwiliwili tamata levu sa mani tou musuki. Tamata sa mani qai veirai na ka, na vakabibitaka na cakacaka, se na vakabibitaka na ka me vakayagataki na drugs. Me vaka kei Niusiladi ni caka na drug test. Ni bau ya na tabana ni drug test, kevaka so positive, o na vakacegui. O na vakacegui tiko e vale, me yacova ni o negative ko vakacakacaka tale ya. Kevaka na boso na ka, e. Kau na vakacegui tiko ya, nomu levu ni gauna nomu tiko ya vale, na levu ni gauna ni nomu saumi vana siga ya. Na nomu saumi tiko, na bau mai na veisaumi mai na lailai. So na qo vakasama kea. E vei na kau mai kea na kedratou na gone, e vei na kau mai kea na kedratou na lewe ni vuvale. Kevaka sa mai na toka musuka qoi, na musuka qoi, na tamata sa mai na, ke bala makete, sa mai na lailai. Na tamata sa mai na vakabibitaka na cakacaka. Mai na rawa me vakabibitaka na nona vakayagataka na drugs. Ni sa mai tou musuka mo kedatou, ni sa mai tou vakamusuka mai na vanua koya vaka tiko kea na makete. O ratou na tabacakacaka ni ovisa, ratou vakamusuka tiko mo ratou na vanua e tei kea. Ia na vanua ia na ora me ra me ni vanua bula. Na ora me ra me na ratou tara mai keri. Ia qoi, ko na bisinisi qoi, kevaka me a caka e Viti qoi, qoi sa mai tou mai musuka sara ro na makete. Sa dina sara, e? Musuka sara na makete. O keda na lewe ni vanua, o keda na makete, na consumer. Keda ko tou solia na ilavo me tou vakayagataka na ilavo, e na qai vakayaco vei dauteitei. Kevaka sa mai na rawa me bau ya nona ilavo dauteitei. Sa mai na veimama nona bau ya veimama wale, ke bale, mai na tukuna o koya, mai tei nona vakaveimama. Me rauta nona ilavo e bau tiko mai. Kevaka sa mai na ora me bau ya, sa mai na ora me teitei. Ni sa mai na musuka ya na nona makete. Na tamata cakacaka. E Niusiladi kei ni tu na WINZ, e, na rau kila na WINZ, rau mai tinikava na vica na yabaki kei. Tiko na WINZ, e, na ratou qo ratou test positive no nikua. Dabe nikua ni ka bau WINZ. Ratou veisau mai na matanitu. Mai Viti, kevaka me na caka ke, au vakabauti ni na musuka na makete. Na vu ni kena tasoro tiko mai qo na drugs, ni tiko na makete. Ena sara. Tiko koya volivolitaki, tiko koya vakayagataki. Io. Era me dua na ka koya volivolitaki, koya na koya vakayagataki, e koya vakayagataki na vole. Ena sara. Io. Na koya vakayagataki na vole, na sola sede vei koya volivolitaki. Sa mani qai tukuni mai, sa ma voli tiko na. Ke sa na toba volitaki cava, volivolitaki mai na makete. Ke ora me voli tiko, sa na toba tiko na warai. Ke ora me voli tiko, dua na ka e leqa tiko. Ke bale tou veisautaka na nodatou ka tou volitaki. Se cava nomudrau vakasama? Donu sara ga, donu, e. Donu vinaka. Na veisautaka na ka o volitaki, se veisautaka na gauna o bau ia vakavolivolitaki na makete. E vola na koya na veisautaki, dina sara ga. Beta me vakataki iratou, beta iratou na ovisa mo ratou ma via vica mai na yabaki qo na cavucavu, e, cavucavu, cavucavu. Tekivu mai na Vosa, Boe, Kadavu. Bau, Vanua Levu. Dina sara. Io, na makete e bau tiko mai. Kevaka me toma na vakayagataka na test kit qo, me caka na drug test, vana vanua ni cakacaka, vana sports facilities, kece vakadua dratou na sports council. O ira kece na vakaitavi vana Skipper Cup, vana Fiji Rugby Union. Na qito kece ko e facilitate ko Fiji Rugby. Kevaka me na vakacuru kece vei ira qo. Ia na dua na iwiliwili levu ni makete, na makete na musu. Sa dina. Ke balebale na kit qori, turaga naita, sa vakayagataki tiko mai Niusiladi? Io, na kit qo e vakayagataki vakalevu tiko e Niusiladi. Mai Viti ratou vakayagataka tiko na qo e ono. Mai Viti ratou vakayagataka tiko na Fiji Football. Na Fiji Football ratou vakayagataka tiko ratou ko e 10 panel, e. Ko ri toboke e 10 na drugs. Io, 10 na panel ratou vakayagataka tiko na Fiji Football. Fiji Football lo ko se vakaukauwataka tiko na ka qo, e. Au vakalesu mai vei iratou na LTA mai Viti, vakaveitalanoa vei iratou na LTA, vakaveitalanoa vata kei iratou na CEO ni LTA, CEO ni Sports Council, vei operation manager ni Fiji Rugby o Tiko Matawalu, vei Assistant Commissioner Fiji Correction Service, turaga ni Ta. Apakuki Qura, io, vakaveitalanoa. Vavunavunautaka tiko nona me keirau ni vakayacori na ka qo vaka mai Viti. Ma ratou consultation tiko kei na ovisa. Sa dina. Totoka sara ga. Taba vei iratou na LTA qo, e? Io, vei iratou na LTA qo, ratou qo, ratou turaga naita Irimaia, na CEO ni LTA, vata kei iratou na nona directors ni vei department ni LTA. Vakacava mada na nodratou, ni ratou rogoca na nomu mai lai vakamacala, ratou marautaka, turaga naita? Io, ratou marautaka vakalevu sara ratou na noqu vakamacala vei iratou, baleta ni na vakarawarawataki sara vei iratou na cakacaka, e? Na vakarawarawataki sara vei iratou na cakacaka, baleta ni boi ya ratou cakacaka tiko vei iratou na, ratou cakacaka tiko vei iratou na Starlink. Right. Io, na Starlink, e tiko na Osioni LT, qo e dua na veivuke levu qo ni Starlink, o ratou vinakata me sa ma ratou check online, no, e? On the spot, no, me totolo na nodratou network ni check-taka na leseni, nona record e dua na driver. Nona record history ni dua na driver. Tukuna o koya, kevaka me qai tiko qo, e mana totolo sara, sa mana tocaka vei keda na ova na side, roadside. On the roadside, no, ma to kila mai kea na driver, na wainimate e vakayagataka, ma record-taki sara. Dina. Na nomu talanoa tiko mai, turaga naita, na noa, keirau veitalanoa tiko dua na marama Nadroga, e tukuna o koya ni ratou a kele tu mai Nabou, Nabou Fire Station, e, na bati ni gaunisala. E ratou coqa, ratou dua na veibuni. Rau sobu mai vakaveiwatini me ratou lai vukei iratou na veibuni ratou coqa. Qo ratou veivuke tiko ratou, lako tu ga me dua na four wheel drive qai coqa iratou. Qori. O ratou, ratou kele tu. Vakaciro loma sara ga na nona talanoa tiko mai, nomu wasea tiko qo i naita. Vaka au vakasamataka tiko, rairai o draiva ya, e dua beka na ka e kania mai, baleta ni ratou ya, they were all stationary. Io. Ratou kele tu. E rua na lori rau sa coqa tu ya, kele tale tu e dua me veivuke. Kevaka se warai no me raica, io, dua na ka e leqa. Dina sara. Dina sara. O mada ga au marautaka sara na vakalevu na nomu me vakaraitaka tiko na kit, e. E vakacava vei iratou na LTA, e sa qai vakadua beka me ratou raici, se ratou sa kila tiko se bera ga ni vakadeitaki baleta na lawa? O ratou mo ratou kila tiko na, mo ratou kila tiko ni rawa ni caka, e? Ni tiko, e? O ratou vola va na, volavola va na veva, vula Okotova, vula Okotova, vula Noveba, volavola tiko na turaga naita minisita, o Ratu Filipe Tuisawau, ni na kati me caka. Io. Se warai tiko na me dua na kena me vakalawataki. Me rawa ni qai vakayacori. Ratou tukuna ratou, ratou laveta tiko vakalailai vei iratou na ovisa. Valutu tiko mai na, valutu tiko mai vei iratou na ovisa. Au butuka kece vakadua na veivanua kece au appointment kea, io. Ratou na ovisa qai warai sara na me dua e tu me ciqomi au, e? Dina. Ratou veikolotaki wavoki e vica na turaga ni ovisa. Sasaga toka mo dua mada nomu presentation vua se warai vakadua. Sa dina. Bau tu ga e so mai na nomu qiri? Au qiri, au Viber. Au Viber vei iratou. Bau na mai na message qoi, ni na kati qoi, o rau na qai message tale yani. Me yacova mai qoi se warai na me dua e. O kila ni na so beka tiko vakarorogo tiko mai qoi, e? O ratou na tabana ni ovisa, kevaka e dua e vakarorogo tiko mai qoi, rawa ni dua na gaunisala ni veitaratara vei Ratu Manasa, ena totoka sara, e? Baleta dua dina na itavi bibi e qarava tiko o koya ena nona vinakata me gole yani Viti, me lai tekivutaka me ena nona bisinisi, me baleta na drug testing, e? Vakacava mada na turaga dabe tiko qoi, le? Qori na tubutubu turaga ni Ratu Rakuita Vakalalabure, o Ratu Gilbert Vakalalabure, na CEO ni Fiji Sports Council. Dina. Io. Keirau vaveitalanoa ma tamata, ma ira ma na waraka tiko me na vakalawataki. Io, o koya ma na ka tiko o koya me na caka kece va na sport, na facilities kece ni Sports Council, vei ira na staff, ira na qito, ira na vakayagataki na nona facilities me na drug free, drug free facilities, e? Me drug free facilities na facilities kece ni Sports Council. Keirau vei, toka sara ga. Keirau veitalanoa tiko, io. O mada ga na noqu rogoca tiko na ka ni drug free testing, e, se drug test. Au dau vakasamataka ga ni dau vakayagataki vakalevu na gauna ni qito levu vaka na Olympics, e? Io. Ratou dau tomo tiko na vakalevu, ratou na wekada tu mai Rusia, levu na gauna, e? Io, qo. Ko sa ma sagai tiko me caka e Viti. E rawa ni caka vei ira na veikoronivuli. Io, me na vakalawataki, baleta ni levu tiko na, au va presentation vei Lelean Memorial School, voleka tiko ni sereki na yabaki sa oti. Presentation vei ira Lelean. Tou nakati tiko ratou me caka na, nakati o principal me na vakayacori. Io, qai na rawa me rawa ni vakayacori ni se bera ni dua tiko na kena lawa, e. Se bera ni dua na dodonu e tiko vei au mo na toro e dua na test ni dua na tamata mai Viti ka na gauna qoi, e. Right. Tou ma waraki tiko na matanitu beka, se ratou na ovisa. Ke rawa ni vakalawataki wari, me rawa ni tamusuki rau qoi ni se bera ni cici vakabalavu, e. Na oti e vica na yabaki na qai da vakila na kena raravi sa na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Dina sara. Me vaka nomu tukuna tiko, e, ko e rua na ka lelevu ga ko e vaka ratou rai tiko ia na tabana ni ovisa, e, na meth vata kei na marijuana. Io, ko e mada na gauna qoi, e le mai Viti se focus tiko na kiri. O ira macala o iratou na kena vua, e. Oh. Dina sara. Ida. Na ratou cavucavu na ovisa, va na veifamu ratou qoi, na ratou, o rumu tukuna na ratou oca, e. Io, dua na yasana ke tou mai musuka ya qoi. Va na vei ira na consumer, ira na market, e. Tou mai musuka ya qoi va na market, e, na ratou vavakila na teitei. Dina. Rua e rau sema vata tiko, e? Io. No koya e teitei na tea no kevaka ni voli tu, kevaka na ra me voli, na cava betena me tea. Ka dina sara ga. Vata kei keda tale ga na lewe ni vanua, ni da sa kila ni na caka tiko na kena vakatovolei, e, na noda suasua, se me biu ena gusu, me laurai ena weli, sa da na kila tiko, e, vei ira na cakacaka, sa ra na qaqarauni tiko, vei ira na qito, sa ra na qaqarauni tiko, e. O ira na draiva, ni ra sa na kila, au na sega ni gunuva na ka qo, se au vakuvukuvuia, baleta ni ena dua na gauna era na tu kina gaunisala, e. Vakacava mada mai Niusiladi ena gauna qo, na kena dau caka na testing? Io, Niusiladi ni vanua levu, e levu na kena lawa, e. Na drug testing mada no, vakabibi, au mada no mai draiva lori tiko vei Fulton Hogan. O ratou vakabibi, vakalomani bau levu sara, 12, 1 na kaloko vakai. Me tou curu ya na draiva ni truck ma ratou kele tu na van. Kevaka mo na drotaka na van, kevaka mo na drotaka na van, ena, so mo suspend sara, va muri koko sara ya dua na, kua ni butuka tale dua na site ni Fulton Hogan e New Zealand me yacova na gauna qoi. Kevaka o mai test, mo positive, e vakelei sara na nomu lori, e boko sara na nomu permit ni curu va dua na site ni Fulton Hogan taucoko. Site kece cicivaka o Fulton Hogan, e tarovi kea. Ena kena kaukauwa, e? Kena maroroi tiko na safety ni tamata cakacaka va na workplace, e? Dina. E, sa totoka sara ga, e, na nomu gole mai Viti naita, e, na nomu mai caka bose, o marautaka na nodratou vakarorogo vei kemuni o iratou na sa ma dolava na nodratou matanikatuba, mo dou veitalanoa? Io, ratou marautaka vakalevu. Ratou marautaka sara vakalevu o ratou kece na Fiji Rugby Union, tiko nomu va trial run vei iratou, e, na gauna ni Skipper Cup, e. Gauna ni Skipper Cup, o ratou me na qai ratou pick-taka nona players, e. Me ratou pick-taka nona players, kau mai test, e. Vaka me random pick, no, e? Random pick, no, e? Right. Right, dina sara, e? Qo tiko na Fiji Bitter, Fiji Bitter na sevens kece sponsor-taki o Fiji Bitter, na series kece au wilika tiko mai na veva ni sa ma nakati tiko o koya me drug free sports, drug free series na nona sevens taucoko, e. Kila ni via 10 beka tiko se 12 na sevens ni Fiji Bitter. Drug free, e? Ko tiko mai ka qo, e rawa ni dua na veivuke levu vua na matanitu. Kevaka me na caka, e? Dina sara, dina sara. Vakacava mada na nodratou, e valu era tarogi koya, ena nomu mai veitalanoa vata kei iratou ena vuna o via tekivuna ia na program qoi? Io, na vuna levu sara nui. Na vuna levu sara noqu tatana ni o na LTA, na cava na vuna o mata mai tiko nau, na vuna levu sara nau vei au ni tamata, na vakacalaka e gaunisala ma wara me wilika e dua na yabaki ni bula. Ei, ma wara me wilika e dua na yabaki ni bula. Na tamata e taubale e gaunisala, sa ma toso kaba tiko na kena iwiliwili. Na cauravou taubale, wara na isulu. Ko ra taubale e gaunisala, ko ra davo tu. Au vakasamataka tiko ni keitou vakasamataka tiko ke sa marau ni, au mataka koya na vu ni noqu vavulica mai na ka qo, vata kei na ka au raica, na irairai au raica kei. Na irairai au raica e valeniveivesu na valu na neitou tamata ra vakacalai me keitou observe-taki ira. Observe-taki ira va na vei 15 na miniti. Se cava era cakava tu. Na record kece e maroroi tu. Ni dua e tu lavo tu, e rai tu vua na ka tu na ka, keitou vola. E tu lavo tu vua na ka rai tu. Se danisi tu. Io. Valu rawa ni lagasere mai vakabukabu lailai. Va na ono kaloko vakabukabu, keitou suka mai vagalo. Se lagasere no. Ena vakaloloma. Io, na ka sa ira ra qaravi vinaka tu, e. Ra kana, ra vagunuvi. Kedatou mai Viti, ena vakaloloma, baleta ni taura vaka qo, e dua na wekadatou, luve talevu, momo, noqu, ni tavikilai tu vakaveiwekani. Na vakaloloma ni tou tu vaka qo, e taubale me dua, ma warai tu mai na isulu. Io, nodatou momo, nodatou tavale, nodatou tutua. Ko na vuna levu sara na noqu sa mata kote lesu tale a kena na kila lailai toka qo. Mo vagataki lesu tale i Viti. Me rawa ni veivuke vakalevu na nodatou, noda vanua. Sa totoka sara ga, e lelevu qo ra via ra vakavinavinaka tiko mai. Bula vinaka JV, o JV e na kwata tiko o koya mo drau veitaratara me baleta na Fiji Bitter Sevens. Oi, na noqu qo, na qo biuta kaba toka mai na noqu Facebook page. Donu. Vata kei na noqu naba ni talevoni. Sa ma toka kece no va na Facebook page. Oi. Mai Viti, e rawa ni cakava o ira na taukei ni kabani. Taukei ni kabani, e rawa ni ra cakava, kevaka me na ra biuta va nodra policy, e? Io. Ko no se bera tiko qo, va na matanitu, e? Va na matanitu. Me a vakadua ni vakatotolo na matanitu, me rawa ni musu rawa qo na wai gaga qo, na makete qo me musu, ena dua na veivuke levu sara. Va na matanitu, e, na ilavo, na qai va tara rehabilitation center i muri, na va tara, na tara nodra valenibula i muri. Ka na gauna mai muri, ke rawa ni vakayagataki dua na sede va na gauna qoi, me vakayagataki na ka qoi, me rawa ni musu rawa qoi, na valailai na ogaoga na gauna mai muri, ni sa mato musu ka rawa qoi, ni sa ka lailai. Sa dina taucoko. Au mada ga au marautaka sara ga vakalevu, Naita, na nomu veitaratara mai, e, ena nomu mai veiwasei nikua baleta au a wasea tiko vei koko na bera ni daru tekivu live, ko na gone yalewa na e dau lagasere mai Australia. E, koya tiko na kena kaka vua mai macawa tolu tiko i Viti, ke vuka na siga ni noa. E, na nona raica tiko o koya na veisau e Viti, e nona sa tekivu vakayagataka vakalevu na noda itabagone, na wainimate gaga. Au marautaki ni o koko nomu bau mai nikua, o mai wasa e dua na ulutaga mo solia mai na kena iwali, e? Au vakanakonako ia vakalevu vei koko, Naita. Tonu, au vakanakonako vakalevu vei kemuni Naita ni rawa niu mai vakatarogi vakalevu, vakalailai me rawa ni nomudrau vatavata e levu sara era vakamuri kemudrau, rawa ni ra vakamuria mai na ka qo. Dina sara, e? E, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veitalanoa totoka oqo, e, vata kei Ratu Manasa, e wasea sara tiko ga o koya na kena caka na drug testing, oqo vei ira na dauqito, vei ira na draiva ni lori, ena veivanua ni cakacaka, Vica tale na vanua ni cavuta tiko mai na draiva, na anti-doping, vata kei na vale ni veivesu tale na, e? Io, vei ratou na tamani ni ovisa. Anti-doping act, under sports no, e? Me drug free sports mai Viti. O koya e baleta tiko no, vakatabakidua tiko no vua na sports. E se bera ni dua tiko me tara tale na vale ni cakacaka, na vale, na koronivuli. Okay. Kena ibalebale na lawa na e dodonu me veisau, e? Me rawa ni ruku mai ia na test. Me ruku mai ke, me vakadonui, me rawa ni soli vei keimami na dodonu, me keimami vei ira na tamata, vei ira na employer, vei ira na taukei ni cakacaka, me ra kacivi keimami, me keimami vakacakava na drug test vua na nodra workplace, e, nodra sites, e, nodra kabani, e. Vakabibi vei ira na, vaka na Fiji Foods, e. Fiji Foods, na veikabani lelevu ni caka kakana ko e consume taki, ko e boil loma, e. Ia ko qo, bete ko qo, au me dua na test qo, mo biuta e loma, na ka no biuta mai tuba ko qo test taki. Vaka me sa ma, na duka no biuta mai tuba ko e test taki. Ia na nomu mai bose na vica na macawa sa mai oti, o bau rogoca e dua na tiki ni gauna ena yabaki beka qoi, te yabaki mai qoi, ena bibi ni kena veisautaki na lawa. O ratou na ovisa na gauna, io, o ratou na ovisa gauna qo, ma ratou ma drug test o vica na officers lelevu, o ratou drug test na vula o November. Ia tukuna o ratou ni sa ma caka tiko na kena consultation, me rawa ni vakadonui vakalawa, e. Ia na, me vakadonui vakalawa, me rawa ni qai caka. Ko na test kece ratou cakava tiko, ratou biu tiko mai na nodratou page na ovisa na Fiji Police. E se ra voluntary kece tiko no ratou na vakatest, e? Vakatest na Minister ni Lands, o Mister Vosarogo, e? Vakatest toka ira era voluntary no, e? Ia na test qo, kevaka sa ma na mani vakadonui, na qai dua na, me na vakarautaki dua na kena lori, vaka me mobile, e? Na vakarautaki, io, na tiko na kena valelailai, tiko na kena hand basin. Ia na vakarautaki dua na kena hand basin. Na tiko na valelailai me contain place, e? Baleta na privacy ni tamata yadudua, e? Tarogi au na LTA, vakacava ko na hair test, e? Io, na hair test, na gauna qo, na hair test, na warai me tauri na dua na drau ni ulu. Na hair test, ena dua na wiliwili ni drau ni ulu ena kauti mai. Ko e levu ra tukuni na cava, ena qai rairai ca na uluqu, e. Io, ko noqu tukuna tiko vei iratou, rawarawa me tagane me vakayagataki nona suasua. E yalewa, ke rawa ni suasua, kevaka warai qai vakayagataki nona lawili, na saliva. Io, ko qo e, da, oti na 5 na miniti. Kevaka ma dua na half time mai dua na qito levu qori, bau mai test. Se bera ni tekivu na second half, sa muri ni tukuni vei koya se wainimate cava e vakayagataki tiko. Maru ni tarovi keri, boya loma, qai ratou vakatulewa kena. Sa dina. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Oi, qo, tukuna tiko mai qo Patrick. E caka tale tiko ga qo i Australia. Ratu, bau veitaratara tale vei na so na veimatanitu, se na nomu vakadidike, me baleta na nomu sasaga qo ni bisinisi. Io, na vakadina, ka qo e levu sara matanitu ra cakava tu, e. Vakabibi tiko qo Australia, o New Zealand, e. Ra cakava tiko na ka qo. Na ka nona vakaloloma ka o Viti, baleta o Viti, o ira mai tu dua na ka vaka ko na WINZ, e. Ko na work and income, New Zealand, e. Ni gauna cegu keva na cakacaka, rawa ni veisomitaki koya na matanitu, e. Io, sa. Io, ni o ratou qo, ratou test nikua, positive nikua, ratou dabe na vale nikua, ni ka bau ratou vakalaini ya va na WINZ. Vakasoma na nodratou bili na WINZ, soma na nodratou wai, soma na nodratou vale, veisomitaki ira tale na gone. E? Mai Viti, kevaka me na caka qo, e dua na iwiliwili tamata levu, sa ma na leqataka na nona cakacaka, ma na biuta laivi na kena nona vakayagataki na drugs. Baleta kevaka me qai dua na tamata cakacaka me davo tiko e vale me tolu na siga, ma tolu na siga ni cakacaka dua na macawa, e kena ibalebale vakaveisomitaki na e rua na siga. Ena via kaka toka, e? Ena via kaka toka. Qai na vakatau no vua, o cei e vakabibitaka, me vakayagataki se nanumi iratou na gone vata kei iratou na vuvale e vale. Dina sara, e ke balebale e dua na ka bibi na digidigi, e? Ia, qai ka na ka bibi na kena nomu digidigi, e? O digitaka mo vakayagataka, se o digitaka mo nanumi iratou na luvemu, nomu vakani iratou. Ni so mo na cegu vana cakacaka, o na cegu, o ra mo cegu sara no, cegu dabe sara no vakadodonu, e? Dina. Dina. Ke balebale vaka na ka o koya tiko e mai Niusiladi, ni o cegu mai nomu vale cakacaka, rawa ni bau tale tiko mai na veivuke ni rede, e, na sau ni kakana. Io, na tiko na WINZ, e? Io, na WINZ. Ko na vukei tu kei na tamata kei, e? Dina sara. Ni o rai nomu cakacaka vaka qo, so vakalaini ya vei iratou, ratou veisomataki iko, ratou sauma nomu vale, sauma nomu bili, nomu talevoni. Dina, e? Dua na ka bibi sara na, e? Io. Isa. Ena tutu tiko qo, ke a nanumi na matanitu me a vakatotolo, so mai na tamusuka sara na makete. O, ka dina sara na, e? Me vaka ni da raica tiko qo na voleka ni veiyabaki na, e toso kaba tiko na coqa kei na vakacalaka. E toso kaba tiko na coqa na vakacalaka. Veiyabaki. Vaka na lori e cici tu na ya, vakadara vakadua na ruku ni truck. Se bau tu na ya, vakadodonutaki ya dua na basi. E warai me yaco tu e liu. Vakadomobula sara na, e? Au mada ga na tiko qo i valagi, au dau voro sara na draiva. Baleta ni da warai tu ni kila, rawa ni donu tu ya o koko, cala tiko mai koya ka tu. Ko ku tukuni tiko, e? Tukuni tiko vei iratou na LTA, e rawa ni tocaka checkpoint, ko na nomudou checkpoint na qori. Nomudou checkpoint na qori na LTA, vata kei iratou na ovisa, o ravi ya kena noqu van. Dua na dau suspect-taki, bilo na mai muri, tou test-taki koya, sa positive, no qai vakatau vei kemudou. Ka dina. Ke balebale ni soli mai na ripoti na, e, sa na rawa ni lako sara ga na mataveilewai. Kevaka na kwate o koya e cala, me cakava, me veibataka beka na macala ni koya e caka mai, e? Io, kevaka me veibataki, au noqu contain-taki na specimen, na qai contain-taki na suasua, qai na vakau mai vua na lab, me qai mai vakajinajinataki ya kea na, me e vakataki jina sa warai, vaka me na yacana tiko vakavalagi na confirmatory test, e? Mai Viti sa warai me caka tiko kena confirmatory test. O, na rawa ni vakamacalataka mada na test cava e? Na confirmatory test, e na test kevaka mo a veiba. Kevaka mo a veibataka na nomu result. Kevaka mo disagree-taka na nomu result, sa mo na qai vakau. Mo na qai vakau mai valagi. Au tarogi iratou tiko na dua na vuniwai ni ovisa mai Nasova, ratou vuniwai ni ovisa mai Nasova, keirau veitalanoa tu, tukuna o koya ni ratou se bera ni ratou cakava tiko e Viti na confirmatory test. Na test kece e vakau tiko e valagi, oti e vica na siga qai bau mai na kena macala. Sa dina. Baleta niu sarava toka mada ga na itaba ni kit, e vaka sara toka ga na bulibuli ni COVID-19, e? Test kit. Io. E lada riki toka o koya, qo qori koya levu, e? Io. Tiko na kit, qoi, e tiko ko na ka ni weli. Dina. Io. Tiko na ka ni drau ni ulu, na weli no vata kei na drau ni ulu, se bera ni caka tiko me, na weli no vata kei na drau ni ulu, se bera ni caka tiko me vaka qo, e, me on the same time, e. Weli na drau ni ulu, Niusiladi mada se va test na mai vana lab qai, e. Dina. Ia qori kevaka sa na dola na nomu bisinisi mai Viti, na nomu bisinisi sara ga ena kena yacana vakaperitania, e, me supplier vei na kit. E kau mai qori, naita? Io, na gauna qo, se warai macala, e caka tiko mai Viti na, baleta na koronivuli vuli kea. Tukuna o ratou, o ratou vakacaka vuli lo vei ira vuniwai mai Viti. Vakacaka vei na nodra leseni na vuniwai mai Viti, vakavulici ira na vuniwai. Se warai me dua tale e cakava na kena course, e? Na kena course. Mo qualified vua na caka drug test, e? Okay. Mo qualified, baleta ni qo e via cakacaka ka toka, baleta ni rawa ni vakayaco vua na vale ni veilewai na nomu ivola, na nomu result, e rawa ni vakayaco vua na vale ni veilewai, e? Io sa. Oi, se bera ni, mai Viti, se bera ni dua na kena uli, Au saga tiko meu tereni-taka e vica na gone mai na koro se vica me, baleta ni ratou tukuna LTA, sa na tekivu, sa na dodonu me na levu na nomu staff, me na tu na VSA Viti, e. Dua i North, baleta ni na dua na vakacalaka e gaunisala. Qai bau na ovisa, sa bau talo iko, toro ga na itukutuku na ovisa, sa test tale ga o driver on the spot. Ia. Na leqa e tiko baleta ni se bera tale tiko ni, kevaka e kau ya e Viti, se mo na ra kau tale na tamata kei me ra vakacakava na cakacaka, e. Baleta ni na rawa ni ra vuli kei. Kevaka mo tiko mai Viti mo sa, mo na enroll tiko mo mai vuli kei, ko na overseas student tale. Io. Me na apply taki tale na visa. Toro kaba tale na icurucuru, e? Io, me na apply taki tale na overseas, na study visa. Okay. Na student visa, io, me apply taki qi gauna sa mo vakaleseni ke qo ni bau tale e Viti, io. Ni ko vaka mo sa mo overseas student mai. Dina. Sa saga sara tiko vakaukaua me. Isa. Me na caka, io. E ratou koya mai Viti dua na gauna me na taura ena vuku ni veisautaki ni lawa ni bera ni na dua na kena macala? Na vakatau sara na consultation, e, ko daru mai cakava qo, e. Ko a kere kemudrau, a kere marama naita. Kere daru mai cakava qo, e. Na qai mani qai ratou ma sarava tu o Prime Minister na Viti qo, e. Se ma sarava tu o Commissioner, se ma sarava tu na vakatutu cecere va na matanitu. Na video qo, e, me rawa ni, me sa vakauqeti keda rawa tiko ga na lewe ni vanua, ke rawa ni caka, e. Sa. Me vaka me bau ka, me laveti mai vei keda na lewe ni vanua, e. Sa. O koya caka rawa ka qo, e. Na bisinisi qo, e, sa ma register oti tu mai Viti. Ma register oti tu, sa ma tu na registry va na matanitu o Viti. Io, se warai nomu cakava, se na warai nomu cakava e dua na test, ni se warai tiko na. Vakavo sara vei ira na veikabani lailai ko sa ma ra vakalawataki me caka nodra drug test vei ira na nodra staff. Kevaka ra na kacivi mai se vakatiko tu na Fiji Bitter, Seven sa ratou sponsor taki me drug free sports, e. Dina, kena ibalebale o ratou, oh, right. Na qito kedatou sa qori ni, va na qito kece mai Viti, kedatou mo ratou davo muri na Anti-Doping Act. Koya e sa ma vakadonui oti tu, e. Sa pasitaki oti mai na parliament ika na vula. Io. Kena ibalebale o Fiji Bitter ke mata cakava na rawa, o ni vakacakavi. Ko na van vakele tu va nodratou ka, qai ratou pick, random pick taka nodratou na players, mai test no. Se ratou na kase me test kece. Rawa. Rawa. Raica ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kila e levu sara tiko o ratou na tabana ni qito, era vakarorogo tiko mai qo, daru nuitaka tale na me dua vei ratou na tabana ni ovisa. Kevaka eratou na kerekere mai na ovisa me ratou gole mai, ena rawarawa vei iko mo bau mai Niusiladi mo gole mai Viti? Io. O, rawa. Isa. Kevaka ratou na kaya na ovisa mo na va presentation vei ratou e rawa. O, totoka sara ga, e. Vakabula tiko qo vei Vivi Cirikiwai, vinaka vakalevu e Vivi. Au marautaka na nona comment o e Vivi, e. Na ka bibi, na matanitu o Viti, me ratou biuta tani toka dua na sede me veivuke. Ena kena sagai me vakalutumi bale na wiliwili, e? Vei kora na vakayagataka tiko na wainana. Io. Totoka sara ga naita, na veika o cakava tiko qo, e veivakayadrati vei ira na taukei ni cakacaka, vei keda na lewe ni cakacaka, vei keda na draiva, vakabibi tale ga na noda bula na pasidia, me vaka na mukua tiko mai turaga naita, ni levu na gauna da vaqara taxi, da vodo ga da toso. Na van, da vodo ga da toso, na basi, vodo ga toso. Da warai tu ni kila na bula ni draiva. Taura me tou kila tu na cava e tauri draiva tu mai. Sa dina. Taura me keitou vodo na dabe as a innocent citizen dabe, me lai taba talevoni. Io koya o ira me tou kila na cava e vakayagataka tu mai vua na vica na aua sa oti. Vica na siga sa oti. Sa ra macala sa mani moce oti vica na aua. Isa. Ko tiko mai ka qo, au tukuna tiko vei iratou na LTA, na rawa ni veivuke vakalevu sara vei kemudou na noqu bisinisi qo, na vukei kemudou sara vakalevu. Ena kena tamusuki na vakacalaka e gaunisala. Dina sara. Isa. Dua na ka na nodra marau, na varogo tiko mai qo, dina taucoko, dina taucoko vei kemudou na vakabula tiko mai, Jose Raisuqe, vinaka vakalevu, Orisi Ravuso. Vakabula vei Jose Raisuqe. Qori na timi ni Sevens. Timi ni Viti mai ratou vakawinitaka mai na siliva va na Sevens. Oh, right, totoka. Teitei tiko. Bula, bula, tai. Totoka, bula, bula nako, bula nako. Vakabula sara tiko vei kemuni kece. Na sema tiko mai qo, vaka tale ga kina o Gemuel Naituvau, e? E vakamacalataka tiko mai qo o koya, naita, na OHS compliant. Dina sara. Isa. Vaka na koronivuli, vaka na koronivuli, e? Koronivuli rawa ni sa cakava rawa o ratou na nodratou, vaka na koronivuli, ka qo sa kune tale tiko na veikoronivuli lelevu, e? Dina sara. Koronivuli lelevu, koronivuli lelevu, rawa ni ratou sa cakava rawa o ratou na, me tekivu na vuli vaqo, enroll, sa soli rawa na consent vei ira na itubutubu, e? Kena mani tobo e dua na gone se me tobo vua na ka qo e koronivuli, e? Me ra vakadonui, me consent-taka o itubutubu. Me veivakadonui o itubutubu ke rawa ni tobo na luvena me rawa ni, ke rawa ni test-taki. Dina sara. Dina sara. Ni sa mai levu na news, na ka mai Viti qo, e ma bau sara tiko na vei ira na tabagone lailai, e, kalasi walu. Koya sa mara kauta tiko na ka qo, e? Io. E sa dau vakavura rawa sara ga naita, e, da qai dau rogoca ni valu tale na itubutubu era tukuna tiko vei ira na luvedra me ra lai volivolitaki. Sa dau dina na ka vakaloloma vei keda ga na iTaukei. Io. Vica na koronivuli lelevu keitou veitalanoa tiko vata kei iratou na kena head of schools. Ratou sa mai install-taki tabana, e? Vica na koronivuli levu. Na ratou cavuta na yaca ni koronivuli. Io. Mai ratou install-taki CCTV no, e? Ko na gone ratou raica, mai ratou sarasara no ratou va na CCTV. Io, na ora me dua kena yaga na CCTV, na tou mai mokuta na gone, na mai moku, na vosataki, na kau va na lawa. Ni ora me dua na ivakadinadina ni vakayagataka tiko o koya. E rawa ni tara tiko e ligana. Na ora me kila na kena yaga. Io, kevaka na qai vakadinadinataki koya ni na tou test-taki koya. Dina, au tale ga au rawa ni kaya, Ratu, au nanumi ira tale tiko ga na itubutubu, e. Kevaka sa rawa ni caka na test, se na random test, se drug test e koronivuli, e na rawa ni veivakayadrati tale ga e loma ni vale, e, kena ibalebale. O gone, e sa na, ena warai ni ba. Baleta sa tu na ivakadinadina, se vakacava? Vakadinadina, io. Na vakadinadina. Na yadravi koya rau na ta, na rau yadravi koya. A, dina. Kena ibalebale na veitalanoa nikua, Ratu, e warai ni vaka meda kaya oqo vaka na tabana beka ni kena cava beka da rawa ni kaya. Meda raica na yasana ni tabana ni meda vakatukutukutaki beka, e? Se mera cava beka o ira na cakacaka mera vakacegui mai na nodra cakacaka. Warai. Oqo na veivakayadrati, me tukuni vei keda, kevaka o gunuva tiko oqo, se o kania tiko oqo, niu na laurai vei iko, oqo na veika ena yaco vei iko. E? Io. Rau vakamacala mada ia na ulutaga nai. Na warai me vakatukutuku se me veivakacegui, e? Tou leqataka tiko na oqo ena noda kawa mai muri, na gauna mai muri. E? Kevaka me dua au tukuni niu vakatukutuku, io, dau vakayagataka toka ra me vica na yabaki qoi. Oti e tini na yabaki, ke dua e leqa mai, ko tale bau mai kei. O dau wale no mai keri. Dau wale no mai vale. Dina sara. Ni tukuni tiko, vakamacalataka tiko ratou mada na valenibula ena Uluvatu, tukuni ratou vica, 100 tiko na loga, e? 100 tiko na loga, 200, 100 se 200, io. O loga, masina ino e veimacawa na loga. O dina? O nu gole tale na vei iratou mai na Uluvatu? O, keirau veitalanoa tiko na vata kei dua na gone, keirau vuli vata, e nasi tiko keri. A, dina. Kena ibalebale ma lada na wiliwili ni loga. Io, vaka mai Viti, ko ira na vakaleqai nodra vakasama, ira ra me ra vavesu, e. Ra vavesu tale tu ena uluvatu, e. Me rawa ni ra vaqaravi tu ke. Io. Vakataki ke, ko ira na vakaleqai nodra vakasama, e tu mada dua na unit, ko ra qaravi tu ke. Tiko ratou na kena ovisa, keitou qo ra vakayadra vei iratou, tiko ratou na kena nasi, tiko ratou kena vuniwai. Io. Tou vakarekotaki tu na cava eratou cakava e veisiga. Veiminiti, tiko koya 15 na miniti, tiko koya 30, tiko koya 1 na aua. Ko tiko mai kena na vakasama qoi, na vakasama ni bisinisi qoi. Me rawa ni vakaveivuke vakalevu sara vua na nodatou Viti. Vanua lailai e Viti, e rawa ni tarovi. Na vakabibi vua na veikorokoro, e. Ke dua na koro toso mai nodratou timi. Nodratou timi ni sevens, na ka tei mai, dua ta mai test-taki iratou ra. Na timi ni neitou sevens vua neitou koro, io mai. Tou vakatest ya. Na ka qo, na ka tiko ni rawa ni tara kece sara na veivanua, e? Veivanua kece, tukuna tiko vei iratou na LTA. Na, kemudou na ka tiko me test ira na PSV drivers, ni se bera ni soli nodra leseni, e? Okay. Na PSV drivers. Ni ratou mai test o ratou na PSV drivers, o ratou na appointment mai. E? Ke bale ratou appointment mai o ratou rua na macawa mai qoi. Ke bale kevaka me tamata dau vakayagataka tiko na drugs. Koya sa ma na vakacegu tu me na, ni sa ma appointment tu o koya, na kila ko na boya, noqu appointment macawa mai qo, na vakatest oti qo, test sara oti sa qo dabe na noqu lesoni. Na noqu test ni PSV, e. Ke bale macawa qo kua ni vakayagataka ya na ka qo, biuti ni na vakatest ka na rua na macawa mai qo. Sa booking oti tu, e. Ma kilai tu ni na vakacaka na siga, e. Io. Ke bale ka na test e ora me dua kena yaga. Baleta koya sa vakavakarautaka rawa mai o koya na, sa vakavakarautaka tiko mai o koya me kua ni vakayagataka mai na waigaga ni na vakatest. Baleta sa ma kila tiko ni macawa rua mai qo ena vakatest. Io, ko qo e ko me sa ma cici tu e gaunisala, gauna sara e cakacaka tu ke tarovi. E pasi no mai laqere ke to tukuna ovisa, test sara qo, mai. Ko na totoka toka na gauna qo na breathalyzer, e? Io, breathalyzer. E, da tu ga, da sorokici koca na keda na da yaco ira dua na gaunisala, ma ratou tuvu tu mai na tabana ni, e? Io. Taka kece la ga sa tukuni mai, mai, me tara nomu iloilo, nomu leseni, sole mai, cegu mada. Io, ko qo, ena veitautauvata sara toka ga, e? Na veitautauvata sara. Io. Ia me na vakalawataki no. Me vakalawataki, e? Me vakalawataki e solia na kaukauwa. Me solia na kaukauwa. Ai, LTA, na kaukauwa na ovisa. Vata kei kora na kena vo. Io, solia na kaukauwa na ovisa, LTA, vata kei au. Totoka sara no. Ia cava nomu ituvatuva, turaga naita, ena loma ni yabaki qo na 2025? Cava ena veika me baleta na nomu bisinisi? Na noqu bisinisi qo e marama naita, au sa vakarau sara tu. Sa waraka toka noqu na me na vakalawataki. Vakalawataki se dua me na gagadre mai mo na vakacakava na nona drug test. Vakabibi vei Fiji Rugby Union se o Fiji Bitter. Se dua na qito under FASANOC. Me vakayagataki ke na, me guideline no mai na Anti-Doping Act for drug free sports. Ni vuravura na gauna qo e manakata koya na rugby, World Rugby, me sa ma clean rugby. Ia baleta tiko na waigaga qo. Soka vakayagataki tiko. Na Fiji football, e? Totoka sara ga, bau dua nomudou veitalanoa kei ratou? Tou na Fiji football, ratou mo ratou vakayagataki tiko. Ma tiko ratou dau caka drug test. Dua na lab mai Nabua. Ia ratou vakayagataki tiko ratou ko na 10 panel. Ko na nodaru qo ia ono na panel. Sa dina, e? Kemuni mada vakavinavinaka vei ratou na tabana ni veicagi. Io, tabana ni veicagi ratou ma tiko sara e liu. Ma tiko sara e liu o ratou. Ratou sa mo oti na taba mai vanaveva, oti na taba mai vanaveva ni vica sa positive. Mo ra mai qito o ratou na timi ni Ba, se ratou na timi ni Lautoka ni ratou positive. Mo ra wilika tiko vanaveva, vana news, io. Dina. Isa. Qo beka vei ratou na tabana ni rakavi naita, wasea na itaba. Qo. Io, o na operation manager, o Tiko, e? Mister Tiko Matawalu. Oi. Keirau a veitalanoa sara, io. Dua tale na itaba tiko kei ratou na Fiji Correction. Na PSO ni commissioner, assistant commissioner ni correction. Ni vakayagataki tiko vakalevu tale na contraband. E rawa ni vakayagataki tale vei kemuni, vei ira na ovisa, e. Mera test-taki tale na ovisa, e. Vakabibi ni vaqaravi ira tiko na tamata, e. Dina ni ra vakacalai vakalawa, dua na yasana ra tamata, e. Baleta ni mai Viti ni levu tale tiko na kisi nodra mo ra vakacalai tiko na ovisa. Dina taucoko, e? Dina, kena ibalebale gadrevi me rau laurai ruarua, e? Me rau laurai ruarua na veiyasana, e? Right, ratou na curu tiko e loma kei ratou na veiqaravi. Io, but tiko na, safety. At the end of the day, the human beings, e? Da tamata, vata kei na noda safety yadudua, e? Nomu safety o iko, noqu safety o yau, vata kei na nodratou safety na vo ni nodratou tamata tou cakacaka vakavuku tiko vaka na nodratou itikotiko. Dina. Nodratou draiva. Qori. Qori. O, qori tou na tabana ni prison. Qo, e? Io, prison qori. Oi. Isa, totoka sara ga. Dua na ka na ni mai vakavinavinaka vei iko, naita, na nomu curumi ira taucoko na tabana kece qo. Io. Curumi ira taucoko kece qo na veitabana kece qo. E vakavo sara na nodatou Fiji Police Force. Okay. Kevaka mai lakolako vakarogo tiko mai qo, Mister Tudrau. Sa na gole sara ga na kerekere me dola mai na nodratou matanikatuba. Se vakacava, turaga naita? Io, dola mada mai, ni dua mada na veitalanoa lailai, rawa ni veivuke vakalailai vei iratou me on the spot, e? Isa. Vakabula tiko vua na turaga keirau taba vata qori. Qori keirau yabaki vata mai RKS, Taniela Tawakilai. Isa. Bula, bula vinaka Taniela, vinaka vakalevu na veiqaravi, totoka na nomudrau lai sota ka laki veitalanoa, e? Vakacava na yabaki qo, ena dua tale tiko nomu inakinaki mo gole tale mai Viti? O sasaga tiko mo na bau tale Viti dua na gauna lekaleka qo. Io, waraka tiko ga me oti na consultation. Vakabibi na imatai beka ni palimedi na vula o Feb se vula o Maji. Io, via dua na gaunisala me vaka na noqu veiqeqe tiko. Dua na gaunisala levu tale ni noqu vunau ko sa madaru veitalanoa toka qo. Oi, totoka sara no, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara. O, dua na ka na noqu marau. Levu mada ga na ka au vulica, na nomu mai veiwasei tiko nikua, e? Vei kemuni na berata beka mai na itekitekivu ni neirau veitalanoa kei turaga naita. Au na vakaraitaka tale qo na nona Facebook page, vei kemuni na vakamuri koya tiko, ena nona page tale ga o koya. Ia, meda vakamuria na nona page, baleta ni dua na ka na noqu marautaka sara ga vakalevu. Au taleitaka na nona veiqaravi. E rawa ni ra gole ena nomuni page naita, mera vakamuria nomuni Facebook page. Io, rawa, io. Ni follow mai, ke dua na vakatataro, rawa ni taro mai se Viber mai. Okay. Na naba no vata kei na email address sa mai tiko qori vua na cover photos. Okay. Na naba no na Viber mai na 022 137 0490. 0490. 022 137 0490. Vata kei na email address no na Drug Detection Fiji. drugdetectionfiji@gmail.com.fj. At gmail no, e? @gmail.com, io. @gmail.com. gmail.com, io. So, Drug Detection Fiji, e? Yeah, drugdetectionfiji@gmail. Oh, e totoka sara ga, e? Au mada ga dua na ka na noqu, oh, vinaka, vinaka vakalevu JV. O koya sa email tale yani vei kemuni naita. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Raica qo sa. Raica na email. Totoka sara ga, e? Sa dua na tamani toso levu qo. Daru sa qai veitalanoa tiko ga sa lako mai na email. Vei kemuni na via veitaratara vei koya ni Viber ga vua na 022 137 0490. 022 137 0490. Vei kemuni na sasaga tiko mo ni veitaratara vei noda vulagi, Ratu Manasa, na email, drugdetectionfiji@gmail.com, e. Kevaka o ni vakamuria na nona Facebook page ko sa toka qori na noqu screen, na Drug Detection Agency Limited, ni like-taka sara, share, da veitokonitaka vata na nona bisinisi na turaga oqo, ena nona sasagataka tiko na nona tatadra. Gauna ga sa vakalawataki kina e Viti, sa na tekivu sara ga me na vakayagataki na nona kit kei na veivakararamataki e cakava tiko oqo o Ratu Manasa, e? Totoka vakaoti. Dua tale na gaunisala e tiko na veitaratara? Na gauna oqo rawa ni lai cakava e Viti o me na guideline ga na Anti-Doping Drug Act, Drug Free Sports. Kena ibalebale, ya sports kece e Viti. Sa rawa ni caka, e? Na workplace ga, gaunisala, se bera. Okay. Dua tale na gaunisala, ia. Ko sa rawa qori na gaunisala ni veitaratara, na vaibana mai, na email. Ni message mai va na Facebook page. Right. Mo na tovala, mo na reply. Donu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa vo tiko o ratou na tabana ni ovisa, e gadreva tiko o turaga naita me na laki veivakararamataki yani vei iratou, dua na tabana ni veivuke levu na nona bisinisi o Ratu Manasa, na Drug Detection Agency Limited, sa tu vakarau me na gole yani me caka vuli vei ira na veitabana ni matanitu cava ga, vaka tale ga kina vei ira na lewe ni vanua, e. Ka marautaki sara, turaga naita, na nomu gole mai nikua. Au solia tale qo na gauna vei kemuni, kevaka e tiko tale dua nomuni vosa ni vakadre kei na veivakayaloqaqataki vei ira na vakarogo tiko mai. Sa vinaka vakalevu kemuni na lewe vica ni sarasara tiko mai vakabau nikua, Jini, sa bula levu. Vakanananu kemuni mo ni vakamuri tiko mai na ivatavata ni marama naita, na Talanoa with Doctor T. Au vakanananu kemuni na sarasara mai, qo dua na bisinisi nona keda sagai tiko no me tarovi na wainimate gaga ni veivakamatenitaki vaka noda Viti. Kerea ni ta veitorilegataki, kevaka mo na share-taka ya, me rawa ni veivuke vaka na public consultation. Kevaka na caka na public consultation, sa rawa ni ta veivuketaki e dua na kena gaunisala vaka na social media. Kevaka tiko dua nomu gagadre, ke o taukei ni bisinisi se o taukei ni cakacaka, gadreva me caka na nomu drug test, me rawa ni o drug free companies, se drug free institutions, au rawa ni tu vakarau me na daru veitalanoa. Loma vakalevu tiko vei kemudou mai na koro, mai Nukuloa, na Vuniyaro, Lutu. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara na gone ni Lutu ni tu veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vakabibi vei kemuni na RKS Old Boys. Jini, levu sara tiko na RKS Old Boys, RKS Old Boys mara CEO tiko. Kemuni sara vei na video qoi. Qo au veitaratara tu mai me rawa ni tarovi tiko kei na wainimate gaga ni veivakamatenitaki vaka na noda Viti. Vinaka vakalevu. Sa totoka, totoka vakaoti sara na nodaru mai veitalanoa tu na bogi nikua, turaga naita, Ratu Manasa. Au kila tale ga na tiko beka na gauna o na via nanumi ira tale ga na liga ni veisusu, na nomu vuli kei na nomu tubu cake mai na koro. Au solia tale qo na gauna kevaka e tiko beka e so e vale, o via vakanakonako vei iratou, soli tale qo na gauna vei kemuni Ratu. Vakanananu vakalevu tiko vei rau noqu tubutubu, noqu Ratu, noqu nana, rau tiko mai Vuici na gauna qoi. Au susugi au mai vadra vanua mai na koro. Werequ wawa, volitaki rourou, na volitaki sovu, na baji, loba sucu, mo rawa ni saumi tu kina noqu curucuru. Vana noqu mai vuli mai na koro RKS me yacova mai nikua. Vana na tala vakalevu na marama na watiqu na veitokoni tiko vei au vana bisinisi qoi. Jini, mo dredre na levu ni gauna ni bo e Viti. Lesu mai, le bau taudua, lesu mai, vana vakalevu na veitokoni vei rau noqu nana, nona veisusugi, vana na tiko. O, vei kemuni tale sarasara tiko mai noqu itaba, noqu icaba. Dua na noqu vakasala vei keda na noda Kalou mai vuravura. Tatao na gauna na nomu kalougata. Qi bera e colo, tou tekivu liu na vale. Koya tiko na noda vurevure ni kalougata. Vinaka vakalevu. Isa. Muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ratu na nomu solia tu na nomu gauna. Ena gauna nikua me daru mai veilagoyaki, daru mai veiwasei no ena ulutaga bibi. Dua toka na ulutaga titobu, e. Na ulutaga qo e tarai keda kece ena veimatavuvale, o ni vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Dua dina na program vinaka ena nona sa mai veiwasei tiko qo Ratu Manasa Radrotini, ena nona mai biuta tiko o koya e dua na nona ituvatuva ni nona bisinisi me tagutuvi, se me muduki, se me vakalutuki na iwiliwili ni kena vakayagataki tiko na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Eda ka ni da marau ni tiko ga o ira na noda gone, gone ga iTaukei. Qo e dua na cauravou ni Lutu, Naitasiri, e solia tu na nona gauna kei na nona iyau me tekivutaka na kena caka me kau yani Viti na test kit, me laki veivuke ena tabana kece ni noda bula mai Viti, tabana ni cakacaka, tabana ni draiva, tabana ni qito, kei na veibasogana kece ga. Da vakavinavinaka sara vua ena nona solia tu ko na nona gauna nikua. Vinaka vakalevu sara turaga naita. Daru qai veitaratara tiko kevaka e dua tale na gauna o na gadreva me daru mai veiwasei tale ena so na ka sa na tadola beka vei kemuni, se so beka na matanikatuba e tasogo tiko, daru mai veitalanoa tale ena rawa ni qai soli mai na vakasama kei na veitaratara vei ira era gadreva, daru gadreva me ra dolava na matanikatuba, e? Donu vinaka. Ia, vinaka vakalevu, ni moce toka. Vinaka. Moce toka mada, loloma ni vale. Vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka vei Ratu Manasa Radrotini, sema sara tiko mai qo o koya mai Mangere, South Auckland. Da taleitaka vakalevu na nona solia tu mai o koya na nona gauna ena siga vinaka nikua. Dina ni sa bogi levu sara tiko qo mai Niusiladi, e ka ni marau ni solia tu o koya na nona gauna ena bogi vinaka edai, me mai veiwasei tu ena nona veika ni bisinisi me baleta na kena biu sobu na iwiliwili ni kena vakayagataki na wainimate gaga, ka mai cakava tiko kina o koya na nona bisinisi na Drug Detection Agency Limited, e? Ia vei kemuni na bera mai, tekivutaki na neirau sere ena dua na neirau program ena dua na sere. Ia, au na vakatagitaka tale mada ena bogi nikua vei ira na bera mai ena sere na Biu Tu o Lutu, mai vei iratou na matasere na Cadra ko Moana, e? Qo eda na vakarogoca vata na sere qo me tinia na noda veitalanoa ena bogi nikua. Ni bula, ni bula vinaka. Ni se qai cabe cake o matanisiga, biu tu o Lutu meu gole ki Waima, au vakamuria sobu tu na wai ni Bukariva. Na sala ni lori au na ki gole kina, koro ni yasana au sa na sivia, ki vale ni bula levu mai Vunidawa meu laki curu kina. Isa le oilei, diva na marama nasi era tiko voli kina, nodratou itovo e rui kamikamica, oya ni Lusiana, o Rovasi Mava kei Bulou Mereia. Noqu davo koto me rua na makawa, au vakadikeva nodratou cakacaka, kila na yaloqu ni sa na qai takali, dina ga na noqu baca. Ena vukumudrau na marama malovata, oya de Lusiana kei Rovasi Mava, ni sa i kemudrau dina ga na vola siga kalokalo ni mataka. ni sa dreu vinaka. Sa na liwa koto le na cagi caucau, vakaviriloloma na boi ni senikau, na bua kei na boli kei na seni vugadau, ena dela i na cau. E curuma na utobu au marau, uni kei na seva niu sa vakamau, me kau ga mai na kia meu mai, moku mate e loma ni vale kau. Isa le oilei, iva na marama na siera tiko voli kina, nodra tau itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro, Vasimaca kei Bulou Mereia. Noqu vakayatuyatu meu sa na musuka, meu sa lesu tale ki Wainibuka, loloma vakalevu vei iko lewa moli kei iko lewa vuga. Vakabibi ga vei iko lewa bua, kei ira kece sara mai valenibula, me vakauasivi tale ga vei vuniwai na qase o Sakiusa. Isa le oilei, iva na marama na siera tiko voli kina, nodra tau itovo e rui kamikamica, o Yani Lusiana, o Ro, Vasimaca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro, Vasimaca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro, Vasimaca kei Bulou Mereia. O Yani Lusiana, o Ro, Vasimaca kei Bulou Mereia. Sa totoka dina na sere oya. Vakamoce tiko yani qo vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena neirau mai veitalanoa tiko nikua kei Ratu Manasa Radrotini. Kamikamica dina na neirau veitalanoa, me vaka au sa tukuna oti tiko, au na qai sureti koya tale tiko ena dua tale na karua ni neirau veitalanoa ena macala ni nona veitalanoa kei iratou na veitabana kece sa mai veitalanoa kina e Viti, vaka tale ga kina na kena na vakavoutaki tiko na lawa, e sa tiko na Anti-Doping Act, ka na rawa ni veivuke sara vakalevu ena kena soli na galala vei turaga naita Ratu Manasa me na laki, me sa na mai tekivutaki na nona bisinisi oqo e noda vanua oqo e Viti, e na Drug Detection Agency Limited. Au sa vakamoce yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni sema mai na neirau veitalanoa ena siga vinaka nikua, ni qai vakacegu vinaka. Ni moce mada. Vinaka.